Witaj, Liliana. Witam. Na początek trudne pytanie. Co u ciebie obecnie słychać? Wiesz, podejrzewam, że gdybym zaczęła opowiadać, ile mam rozpoczętych projektów i czym się zajmuję, to chyba byłby to cały film po prostu. Całe nagranie. Okej, czyli dużo rzeczy otworzyło się u ciebie? Tak. Jestem osobą dość kreatywną, wiesz, i nie potrafię usiedzieć w miejscu, więc ciągle coś robię. Jedno zaczynam, drugie kończę, parę projektów mam otwartych naraz i się zajmuję tym wszystkim. Zajmujesz się wieloma rzeczami, tak jak powiedziałaś. Zajmujesz się pisaniem książek, różnego rodzaju projekty, też graficzne projekty właśnie, ale chyba twoim takim konikiem to jest właśnie ta nasza rzeczywistość, w której żyjemy. Jakby rozkminianie tego, rozważanie, zmuszanie też ludzi, siebie do refleksji na temat rzeczywistości, w której żyjemy. I zanim wejdziemy w temat tej rzeczywistości, to jeszcze jestem ciekaw właśnie, dlaczego akurat tym tematem się zajęłaś. Wiesz co, to jest taka naturalna konsekwencja dla mnie, dlatego że ja to jakoś od dziecka się tu czułam, jakaś taka nieprzystosowana. Wiedziałam, że tu jest coś jest z tym światem nie tak. Ja tu czegoś nie dostrzegam. I powiem ci tak jakoś, nie wiem, życie, czy ja siebie tak poprowadziłam tutaj, że w tej chwili jestem w tym punkcie. W tym punkcie, gdzie dla mnie najistotniejszą rzeczą było zawsze odkryć, co z tym światem jest nie tak, a to było źle postawione pytanie. Jakich mechanizmów ja w tym świecie po prostu nie widzę? To jest dobrze zadane pytanie. No i wiesz, moja wrodzona ciekawość jest taka, że musiałam to odkryć w takim stopniu, w jakim potrafię to zrobić. Super. No dobrze, okej, to może wskoczmy od razu w temat rzeczywistości, w której żyjemy. Zauważ, że obecnie w internecie i w ogóle też nie tylko w internecie, ale też w przestrzeniach takich warsztatowych, z ludźmi też, których spotykamy już obecnie na naszej ścieżce, bardzo wielu ludzi zajmuje się właśnie refleksją nad rzeczywistością, w której żyjemy. Czy to z pozycji kwantowej, czy to z pozycji właśnie próby materializacji różnych rzeczy. Jak to jest u ciebie? Jak ty postrzegasz tą rzeczywistość, w której my żyjemy? To jest, słuchaj, tak proste, że jak to odkryłam, to powiem ci, nie mogłam uwierzyć w to, że tak kosmicznie komplikujemy sobie to. Mogę to powiedzieć w pewien alegoryczny sposób. Jesteśmy wyświetleniem absolutu, tak jak to mówią w umyśle absolutu, tak jak mówią hermetycy. I jest nam dane wszystko do dyspozycji. Dokładnie wszystko. Możemy z tego korzystać. Mamy potencjał, powiedzmy, równy absolutowi, ale na różnym stopniu rozpoznania, w różnych przestrzeniach, w których się znajdujemy. Wiadomo, w materii będzie on inny, poza materią będzie inny. To jest taka oczywista rzecz. Natomiast nikt na nas nie wpływa i nic na nas nie wpływa oprócz nas samych. I jeżeli mamy ochotę się samoograniczyć w jakikolwiek sposób, to również mamy taką możliwość. Nie zabrania nam nikt tego. Co czynimy z uporem maniaka po prostu. Samoograniczamy się pod każdym względem. A algorytm tej przestrzeni jest bardzo prosty. Działa na zasadzie mówisz i masz. I w tym momencie ten algorytm odczytuje wszystkie tendencje nasze, wyciąga z tego powiedzmy pewną średnią i te tendencje, które w nas przeważają, taki obraz rzeczywistości się pojawia. To tak w skrócie. Okej. To jest w bardzo dużym uproszczeniu, prawda? Tak, ale to wiesz, to zasada działania tego jest najprostsza z możliwych. Dlatego, że to, czym emanujesz, to ci zostaje dane. No i to by było na tyle. Jeżeli emanujesz złością, to dostaniesz, wiesz, ten algorytm nie jest formą osobową. To
to jest jak program komputerowy. On jedynie wychwytuje to, co w tobie jest i po prostu, no pani proszę, mówisz i masz. No. I w tym momencie my się zastanawiamy, no dlaczego takie tutaj perełki czasem w cudzysłowie dostajemy od życia. No a tutaj to nie od życia dostajemy, tylko sami sobie robimy takie prezenty. I powiem ci, że dla wielu ludzi już samo to, co teraz na początku mówisz, może być trudne do przyjęcia, bo zazwyczaj jest takie podejście typu, no ale to przecież świat zewnętrzny, no w cudzysłowie jakoś wpływa na mnie. Powiedziałaś też przed chwilą, że świat zewnętrzny nie ma wpływu do końca na to, jak my egzystujemy. Jednak, jakby spojrzeć na to z fizycznego modelu rzeczywistości, takiego podstawowego, no to jednak świat zewnętrzny w jakiś sposób oddziałuje na nas. No tak, oczywiście, że oddziałuje. I teraz zobacz. Ludzie mówią, że świat jest zły, że są wojny, jest głód, są epidemie, że dzieją się różne nieszczęścia i tak dalej, i tak dalej. I teraz jak w najprostszym ujęciu wygląda mechanika tego, że ten świat jest zły? No więc musimy zacząć od tego, że biologicznie jesteśmy w pewnym sensie organizmem zwierzęcym. Wyposażonym w intelekt, umysł, jakkolwiek by tego nie nazwać. No jesteśmy takim trochę większym lwem, trochę innym, może nie większym, ale takim trochę innym lwem, ale mamy dokładnie takie samo oprogramowanie biologiczne. To znaczy, jeżeli coś nas bardzo mocno wystraszy, to po prostu albo staniemy zamurowani, albo odwrócimy się i w te pędy będziemy uciekać. To jest taka sama reakcja jak w całym świecie zwierzęcym. Tu niczym się nie różnimy. I teraz jest ta masa ludzi, która nie wyciąga wniosków, bo wiemy to, no dlatego zajęliśmy się takimi tematami, a nie innymi, bo widzimy to tą taką bezproduktywność umysłową ludzi, którzy siedzą przed telewizorami i wiesz, wciągają te treści, wiesz, jak kokainę i potem to generuje w nich emocje i to jest takie kółko zamknięte. Chcą jeszcze więcej tego i jeszcze więcej dostają i tak to wygląda. I teraz od samego początku istnienia ludzi, czyli jakiegoś tam, powiedzmy, przeciągu tego rozwoju cywilizacyjnego, widzimy jednostki, które zachowują się jak drapieżniki. Zwierzęta mają program terytorializmu i różne inne ochrony własnego terytorium. Jest konkurencja o pożywienie. I teraz przeniesione to na ten wyższy poziom, ludzki powiedzmy, wzbogacone o intelekt, o tą podstawową powiedzmy formę intelektu, co to powoduje? On ma lepsze. To ja chcę to, co on ma. To moje mi już nie wystarcza. On ma więcej. Ja nie mam. No to ja mu zabiorę. To są te takie podstawowe programy biologiczne, które no przejęliśmy niestety i które w pewnych jednostkach funkcjonują. I teraz jeżeli większość ludzi jest powiedzmy bezrefleksyjna i przyjmuje tylko te wiadomości do siebie, to w tym momencie jak to wygląda? Mamy pojęcie tej zbiorowej nieświadomości jungowskiej. I możemy powiedzieć w ten sposób, że ta zbiorowa nieświadomość jungowska znajduje się w pewnym stanie kwantowym. I na przykład jeżeli chodzi o nasze czasy, jest pewien ustalony stan, to znaczy jest telewizja, która przekazuje pewne obrazy. Jest internet, który przekazuje te same obrazy. Są jedna pani, drugiej pani, czyli sami dla siebie nawzajem jesteśmy takim intelektualnym wirusem, gdzie straszne obrazki i jakieś tam nie wiadomo jakie informacje o jakichś ofiarach, o wypadkach, o wojnach, o wszystkich innych nieszczęściach tego świata idą jak świeże bułeczki i wszyscy, znaczy nie wszyscy, nie generalizujmy, ale bardzo, bardzo wiele osób sobie to przekazuje. A słyszałeś, co tam się stało? Albo gdzieś tam, a ile ludzi zginęło? Słuchaj, to jest przerażające dla mnie, bo jak ja rozumiem ten mechanizm, jak on działa, to
w tym momencie, jeżeli mamy tą zbiorową nieświadomość jungowską, traktowaną jako potencjał kwantowy, który decyduje jako masa o tym, czy to będzie, już mówiąc doświadczeniem szczelinowym, fala czy korpuskuła, to znaczy czy będzie pokój czy wojna, i wszyscy oddają swoją uwagę i swoje emocje na przykład jakimś dramatycznym wydarzeniom, to i zasilają to. I zasilają to, bo się denerwują, dyskutują między sobą, wydzielane są emocje. No takimi skrajnymi przykładami są ludzie, którzy siedzą i dyskutują z telewizorem, prawda? Na temat tego, co się dzieje. I słuchaj, to algorytm, o którym na początku mówiłam, który obejmuje całą tą przestrzeń, ona działa na podstawie tego programu. Co ten algorytm widzi? Najwięcej emocji jest i uwagi wkładanych w dane tematy. Więc czego ta zbiorowa nieświadomość chce? Oczekuje takich tematów. No więc dlatego tutaj nigdy się wojny nie kończą. Dlatego jest ileś tam konfliktów naraz, co zresztą może policzono i jest to jakaś dramatyczna liczba. Dlatego dzieją się różne rzeczy, dlatego że ludzie dają temu uwagę. I teraz zobacz paradoks tego. Jeżeli nie znasz, to oczywiście nie znasz działania tej zasady, tego algorytmu. Ale jeżeli ją znasz i wiesz, że to, czym emanujesz, do ciebie przychodzi, to jest zasada lustra, przyciągania, podobnych wibracji, etc., etc. Różnie się to nazywa. I jeżeli wiesz to i dalej dajesz temu uwagę, to już jest nauk. To można w ten sposób potraktować, bo jedynie, jeżeli chcemy jakiejkolwiek zmiany, żeby nastąpiła, trzeba sobie uświadomić, że trzeba przekierować tą uwagę z tego, co wzbudza w nas negatywne emocje, na to, co wzbudza w nas pozytywne emocje. Czyli jeżeli, już tak używając takiego zwrotu, chcemy 1000-letniej ery światła, no to trzeba temu algorytmowi pokazać, jakie są tej 1000-letniej ery światła wartości. Takie trzeba zacząć kultywować. I takie trzeba w sobie obudzić. I temu dawać emocje, temu dawać uwagę. A tutaj jednak... I ludzie, wiesz, potem... Ja miałam parę takich bardzo ciężkich rozmów z ludźmi, którzy kompletnie nie chcieli tego przyjąć do wiadomości i mówili, no tak, ale tu przecież jest wojna, jest głód, te biedne dzieci w Afryce. No te biedne dzieci w Afryce znikną w momencie, kiedy będziesz kierować swoją energię na to, że wszyscy mają tyle, ile potrzeba, że wszyscy są w dobrostanie. Będziesz to zauważać, będziesz tym żyć, to się stanie ideą twojego życia. To jest jedyny sposób, w jaki możemy pomóc tym, którzy powiedzmy w jakiejś tam swojej nieświadomości jeszcze pewnie tego, gdzie się znajdują i na jakiej zasadzie to działa, nie potrafią sami sobie poradzić. To jest pomoc z naszej strony. Tak ja uważam. No, wiesz co, fajne jest też to, co powiedziałaś o tych, że ludzie to są w pewnym sensie, jesteśmy zwierzętami, prawda? Bo mamy też pewne odruchy, mamy też powiedzmy pewną energetykę, bardzo podobną zresztą do zwierząt i też zgodnie z tą teorią właśnie pól morfogenetycznych kiedyś, teraz już pól morficznych albo tudzież informacyjnych, no to jest właśnie zgodność z tym, że to już u zwierząt zauważono, że one jak zasilą pewne pole informacyjne, to nagle zwierzęta tego samego gatunku na całej kuli ziemskiej, nie komunikując się ze sobą właśnie werbalnie albo jakoś tam inaczej, zaczynają robić te same rzeczy, zaczynają właśnie w ten sam sposób się zachowywać. I myślę, że tak samo jest u ludzi. Dokładnie. Dlatego, że my tak naprawdę wszyscy korzystamy z jednej przestrzeni informacyjnej. To jest jedno pole, do którego wszyscy jesteśmy podpięci, ale nie wszyscy z tego korzystamy, bo fiksujemy się na rzeczach, które nie pozwalają nam dostrzec innych informacji. I teraz w momencie, kiedy my świadomie zaczynamy zmieniać siebie, bo widzisz tutaj, właśnie, ważna rzecz, dlaczego tutaj taki obraz tej cywilizacji naszej jest? Dlatego, że to jest najłatwiejszy sposób podejścia
dlatego że właśnie te nieszczęścia, te wszystkie rzeczy, które się dzieją, powodują, że my się cali gotujemy w sobie. Dlaczego oni znowu to robią? Albo tym biednym ludziom znowu się coś przytrafia, nie? I to nas aż porusza tak, że... I co to powoduje? To powoduje w nas pełną spójność od góry do dołu. Nasza reakcja jest tak spójna i tak jednoznaczna dla algorytmu jak laser. I teraz zauważ, jak ciężko jest przestawić się z takiego postrzegania, gdzie przyzwyczajeni jesteśmy do tych emocji, na to, gdzie wyciszamy te emocje i zauważamy coś zupełnie innego, co nie powoduje w nas takiego poruszenia. Bo ja może teraz powiem rzecz, która może nie będzie popularna, ale my bardzo często jesteśmy takimi ćpunami, uzależnionymi od kortyzolu, adrenaliny, serotoniny i tych wszystkich innych wewnętrznych wydzielin naszych, gdzie mózg się po prostu, no technicznie ujmując, przyzwyczaja do tego dokładnie tak samo jak do używek. I on sam będzie zwracał uwagę, kierował naszą uwagę w miejsca, gdzie informacja zasili takie emocje, które wygenerują dokładnie taką chemię, jakiej on sobie życzy, jakiej potrzebuje. I tu jest też, na to też trzeba zwrócić uwagę. Wiesz, bo my żyjemy w pewnej nieświadomości tych wszystkich procesów, nie łączymy tego w całość, a jeżeli to się w całość połączy, to jedyne, co nam pozostaje, to samo poznanie po prostu. Zobaczenie, na jakich mechanizmach działam i po prostu zmiana tego. Świadoma zmiana. To jest dosłownie to, co powiedziałaś. To jest trochę tak naprawdę wyjście z tego uzależnienia. I to nawet już nie chodzi o tą chemię, prawda? No bo biochemii nie przeskoczymy, powiedzmy, w naszym ciele. Oczywiście da się to zrobić różnymi technikami, protokołami, nawet już można by dzisiaj powiedzieć naukowymi. Jednak to nie chodzi o to chyba właśnie, żeby to w jakiś sposób negować tą biochemię człowieka, tylko po prostu, żebyśmy to my nią zarządzali w taki sposób, żeby to było nie tylko rozwojowe dla nas, jako jakby jednostek, ale też, żebyśmy, tak jak powiedziałaś wcześniej, my dosilali inne pola informacyjne, nie te, które właśnie mówią o wirusach, wojnie i tak dalej. Dokładnie, bo wiesz co, powiem ci tak. Czym jest to, co generuje te wszystkie emocje? To jest to, co ja określam jako tożsamość. Można to określić jako osobę, jako to, za co się tutaj uważamy i tak dalej. Czym to jest? Bo ja się nazywam Jan Kowalski, bo ja jestem Polakiem, bo ja jestem katolikiem, bo ja mam tytuł magistra i to jest jedna warstwa. To jest ta warstwa osobowa. Druga warstwa to są programy, wierzenia, to wszystko, co nabyliśmy w trakcie naszej ontogenezy, powiedzmy tutaj. To jest wszystko, co od dziecka wynieśliśmy z domu, jaki obraz świata wynieśliśmy z domu, co gdzieś tam po drodze jakiś program się do nas przypałętał, że tu prawica jest zła, lewica jest dobra, albo na odwrót i tak dalej, i tak dalej. I teraz nabudował się na nas taki, powiedzmy, pancerz z jakichś takich śmieci, które pozbieraliśmy. I te śmieci generują w nas emocje. Bo każda informacja, słuchaj, która do nas przychodzi, jest neutralna. Ona nie zawiera w sobie żadnej emocji. Informacja sama w sobie jest neutralna, ale jak ona po drodze do naszego mózgu przejdzie przez ten filtr złożony z naszych wierzeń i programów, to ona się tak wypacza zupełnie, że jak ona już do mózgu dociera, to my już chcemy walczyć z tą informacją neutralną, dlatego że ona już się tak zniekształciła, że my kompletnie tej neutralności, treści tej neutralnej informacji już nie widzimy. I teraz co możemy zrobić? Możemy tą tożsamość rozmontować z tych programów jeden po drugim i to jest jedna metoda. I to jest zeskrobywanie góry lodowej. To tak sobie można zeskrobywać i to robić do, usranej śmierci, a potem wrócić tutaj i zrobić to od nowa w innej wersji, powiedzmy, anatomicznej. Ale można też zrobić co innego. Globalnie zmienić postrzeganie tego wszystkiego.
zmienić postrzeganie i nie patrzeć na to, kim jestem od tej strony zewnętrza, tylko dostrzec to od środka. Kim ja jestem? Kim ja jestem? Czy ja się utożsamiam z tym, co się z tym pancerzem, który się na mnie nabudował? Czy to jest obce, to jest nie moje, to jest cudze, przyjęłam cudze przekonania, przyjęłam cudze wartości, przyjęłam cudze wierzenia i tak dalej, i tak dalej. I w taki, a nie inny sposób wpływa to i na moje postrzeganie i powiedzmy sobie otwarcie, no i ogranicza. I bardzo mocno zawęża percepcję. I teraz mogę się zdecydować, w jaki sposób ja chcę na siebie popatrzeć. Czy ja jestem pełnią wszystkiego, co jest? Wracam tutaj do tego wyświetlenia w umyśle absolutu i rozpoznaję tą pełnię w sobie. I jestem teraz na takim etapie, że rozpoznaję siebie w materii. I ta materia ma pewne określenia. Nie jest neutralna. Tu jest dualizm, który no, też trzeba wziąć pod uwagę dobro-zło. Ten algorytm umysłu absolutu, w którym to wszystko pływa, on nie rozróżnia dobra i zła. Tu gnostycy to zauważyli, że zresztą jest chyba bardzo znany wszystkim, szczególnie tutaj w kraju u nas, te wszystkie wypowiedzi, które mówią, że prawe stanie się lewym, a góra dołem, to wtedy wejdziesz do Królestwa Niebieskiego. To są takie, wiesz, literalne powiedzenie, że połącz wszystkie sprzeczności w sobie, zrozum je, zaakceptuj i to jest ta zmiana postrzegania. I wtedy nawet jak coś z tej tożsamości, z tych uwarunkowań, czy jakiegoś oprogramowania się pojawi, to my nie walczymy z tym. Nie musimy tego likwidować różnymi metodami. Nie musimy tego spalać w jakichś płomieniach, czy w jakichś innych takich rzeczach. Po prostu jest to część z nas, która została rozpoznana. To jest tak, jakbyśmy w pewnym momencie stwierdzili, że ten palec u nogi ostatni, to on już jest mi niepotrzebny, to ja go mogę usunąć. A tak jest z każdą częścią nas, że każda z nas, czy każda część rozpoznania, jakiego dokonujemy poprzez bycie w tej materii, jest dla nas bezcenna. Bo jeżeli pogodzisz się z tym, czasami mam wybuchy wściekłości, ale taki też jestem. Dasz sobie pozwolenie, to wtedy, jak dasz sobie pozwolenie, to już nie ma powodu. To już się kończy. I to jest tak banalnie proste. I wtedy, wiesz, nie walczymy ze sobą samym, bo wydaje mi się, że ten spokój w nas, wiesz, to jest chyba ta harmonia, to właśnie to połączenie każdego aspektu naszego jest chyba tym, co jest stanem, daje stan, który jest chyba najwspanialszym stanem istnienia, nawet jeszcze w materii tutaj. Wiesz, podobało mi się to, co powiedziałaś o tym, że informacje, które przypływają do nas, są neutralne. One w zasadzie są takie wyzerowane i one wchodząc do człowieka, jakby dopiero poruszają pewne struny i w zależności, co jest aktywne w danym człowieku, to one tworzą właśnie myślokształty, tworzą nowe przekonania, tworzą zachowania, tworzą biochemię człowieka i tak dalej. Ale sama właśnie ta informacja w sobie wchodząc, ona jest neutralna i po prostu tam jest jakieś zaproszenie. Tam jest jakaś po prostu taka dosłownie coachingowe pytanie, co chcesz z tym zrobić? Co chcesz zrobić z tym, co teraz do ciebie przychodzi? Czy chcesz to zasilić właśnie negatywnymi emocjami właśnie jakiegoś lęku, jakimiś nierozwojowymi treściami, czy chcesz zrobić coś innego z tym, bo masz zawsze ten wybór, masz tą możliwość. Tak, bo słuchaj, ja się absolutnie zgadzam z tą teorią, powiedzmy, lustra, czy przyciągania i tak dalej, tylko ja to nazywam trochę inaczej. Co my tworzymy? My tworzymy swój obraz rzeczywistości, który jest, powiedzmy, naszym odbiciem.
Bo to, jak zasilamy tą zbiorową nieświadomość, powiedzmy, no to już o tym mówiliśmy. A teraz pomówimy o tym, co robimy z własnym obrazem rzeczywistości. Naszym, osobistym. Nie może przyjść do nas nic, co nie emanuje bezpośrednio z nas. Nie ma przypadków. Nie ma. Możemy sobie z pewnych rzeczy nie zdawać sprawy, ale to, że nie zdajemy sobie z tego sprawy, to nie znaczy, że ten obraz rzeczywistości dalej nie pokazuje nam nas w całej swojej krasie. I dlatego ja mówię o kłóceniu się ze sobą, bo kłócenie się z rzeczywistością to jest kłócenie się ze sobą. Jeżeli ja nienawidzę sąsiada, to ten sąsiad będzie mi dawał powody do tej nienawiści. I teraz ja mogę tak, albo myśleć o sąsiedzie i się wkurzać i żyć w emocjach i myśleć sobie a ja mu tam powiem następnym razem, albo ja mu wygarnę, albo coś tam innego, co by tam kto miał zamiar zrobić z sąsiadem. Albo mogę odwrócić ten wektor i zapytać siebie, dlaczego on mnie denerwuje? Co on chce mi pokazać? Bo gdybyśmy, zobacz, taki model ustalili, że w naszym obrazie rzeczywistości znajdują się informacje. Jedna obok drugiej. Na nasz temat. I to jest taki ekran przed nami. I te informacje przychodzą do nas jak w wiadomościach. Jedna za drugą, jedna za drugą, jedna za drugą. Jeżeli w nas nie ma niczego, co reaguje z tym, co znajduje się na naszym obrazie rzeczywistości, to ta informacja milczy, bo ona nie ma powodu, żeby się włączać. Natomiast ta cała reszta tych informacji, które się włączają i tak co chwilę coś pobudza na te nasze emocje, to są te informacje. I tutaj też odwróćmy ten wektor. Ktoś przychodzi do mnie w postaci takiego sąsiada, nieświadomie zupełnie tego, co robi, ale mówi mi, słuchaj, tak tłumacząc to na taki język, powiedzmy, duchowy. Słuchaj, ty tam w sobie masz taką rzecz. Zauważ to, proszę cię, zauważ i zmień to w sobie, będzie ci się lepiej żyło. Nie będziesz potrzebował generować tyle emocji, będziesz miał więcej spokoju, będziesz miał jakościowo lepsze życie. I potraktowanie tych wszystkich ludzi, tych wszystkich informacji, które do nas przychodzą i które nas w środku poruszają w jakimś tam punkcie, to my powinniśmy im być wdzięczni za to, bo to jest informacja o nas samych, czysta informacja o nas samych i ta informacja jest dla nas pomocna. Ona nie przychodzi po to, żeby nas dobić. Ona przychodzi po to, żeby nam tylko pokazać. I w momencie, kiedy my ten wektor odwrócimy, popatrzymy na siebie i powiemy sobie, no tak, to jest tak, a nie inaczej. Zobaczymy to, znika przyczyna, nie ma skutku. Proste. No, a wiesz co, teraz mi przychodzi takie pytanie od razu. To co my jako ludzkość, co się takiego wydarzyło, że ludzie przestali w ten sposób podchodzić właśnie do drugiego człowieka, do informacji ze świata zewnętrznego. Przestali traktować to jako lekcję, jako naukę, jako jakąś taką, jakiś, no właśnie taki agregat różnych informacji o nas samych, tylko nastawili się właśnie na walkę, na jakieś, że to są jakieś przeciwności losu, że to wszystko, że to świat się na nas uwziął, że to iluminaci i tak dalej. Jakby co tu się wydarzyło? Po pierwsze, od samego początku, no tak na dobrą sprawę, no nikt tego nie wpaja. Od samego początku ludzkości. Nikt tego nie wpaja. Nikt nas nie uczy pewnego rodzaju odpowiedzialności za nas samych. Nikt nam nie wyjaśnia tego, na jakiej zasadzie funkcjonujemy, czym jest ta przestrzeń. Takie nauki i tego typu wiedza była zawsze głęboko skrywana i była tępiona tutaj. A dlaczego? Dlatego, że tutaj od samego początku zaczęliśmy się, tak jak mówiliśmy, uzależniać od tego negatywu. To jest naturalna konsekwencja, słuchaj. To już wnieśliśmy ze świata zwierzęcego poczucie zagrożenia, lęk o własną egzystencję. Od najdawniejszych czasów. Najpierw to były, wiesz, plemiona jakieś jedno, drugie, czy jakieś dzikie zwierzęta, czy miejsca, wiesz, niewiedza
początkowa nasza niewiedza spowodowała, że musieliśmy ratować swoje życie i to był w różnych sytuacjach i bronić swojego życia. Więc ten mózg od niepamiętnych czasów jest przyzwyczajony do tej chemii, którą produkuje organizm. I tutaj dla mnie jedyny sposób, jaki możemy to w jakiś sposób popuścić w innym kierunku już w tej chwili, będąc tak na takim poziomie wiedzy i świadomości, na jakim w tej chwili jesteśmy, dla mnie oddzielenie, powiedzmy, siebie, oczywiście nie takie dosłowne, ale zobaczenie, gdzie jestem ja, a gdzie jest ta najbardziej atawistyczna ludzka moja część. Żeby zacząć się sobie przyglądać, żeby zacząć siebie rozumieć. Aha, no to w tym przypadku ja tak reaguję, to tu mam takie nawyki i tak dalej, i tak dalej. To w tej chwili jest bezpiecznie, wiesz, to nawet, słuchaj, zobacz po tych wszystkich bogach, którzy tam w wierzeniach, systemach religijnych, które tam panowały, im bardziej komfortowa jest cywilizacja, tym bardziej miłosierny Bóg. Im bardziej to było prymitywne, im bardziej to zagrażało zdrowiu i życiu, tym bardziej Bóg był wymagający ofiar, krwi i różnych innych takich rzeczy. Zobacz, wszystko się zmienia razem z nami, więc teraz mamy naprawdę niesamowitą szansę na to, żeby to, o czym mówi cała ezoteryka, cała duchowość, zacznijmy żyć świadomie. Ale nie świadomie zewnętrzności, tylko świadomie, że zewnętrzne jest moim wynikiem, moim i naszym zbiorowo. Żeby zmienić to doświadczenie kwantowe na inne. Z tego, którego nie chcemy widzieć, na to, które chcemy widzieć, bo to jest rzecz oczywista, że jeżeli potrafiliśmy wytworzyć w tej zbiorowej jungowskiej nieświadomości taki stan kwantowy, w którym ta rzeczywistość wygląda tak, to nie jest to stan trwały. Żadne doświadczenie kwantowe nie jest trwałe. Więc tutaj już nawet fizyka nam podpowiada, że w każdej chwili takie doświadczenie możemy zmienić na inne. Tylko żeby je zmienić na inne, to jak zwykle wszystko trzeba zacząć od siebie. Bo inaczej się nie da. Tak, i też trzeba troszkę, oczywiście w dużym cudzysłowie, wysiłku jakiegoś. No bo teraz mi przyszła taka jakby właśnie analogia tego, że jak wchodzą do człowieka jakieś informacje, to zazwyczaj pierwsza reakcja, taka automatyczna, właśnie ta taka impulsywna reakcja, to jest reakcja znana z przeszłości. To jest reakcja, którą już ktoś kiedyś właśnie w przeszłości używał po to, żeby sobie poradzić jakoś ze światem zewnętrznym, z informacją ze świata zewnętrznego. I teraz ja to zawsze tak nazywam, że mamy taki katalog z folderami i w tych folderach mamy już gotowe rozwiązania. To są gotowce, których używamy bardzo często jako schematy. Czyli coś do nas przychodzi i zamiast, tak jak powiedziałaś, zatrzymać się, wyhamować, doznać jakiejś autorefleksji i zmienić pewne tory właśnie reagowania, to człowiek otwiera tą szufladę z tymi folderami i wybiera z katalogu dowolne, dostępne rozwiązanie, które już wcześniej kiedyś zastosował i które po prostu on chce się tego pozbyć, prawda? Tego niekomfortowego w cudzysłowie właśnie stanu, w którym jest obecnie. Więc po prostu korzystamy z tych automatów czasami, nie my, ludzie korzystają z tych automatów i po prostu chcą się pozbyć jak najszybciej problemu. No tak, a no niestety przed sobą nie uciekniemy. Choćbyśmy nie wiem jak daleko uciekali, przed sobą nie uciekniemy. Zawsze siebie zabierzemy ze sobą, więc jeżeli zamieciemy coś pod dywan, to zawsze będzie wracać. Zawsze. Nie da się jakiejś części nas po prostu odciąć, zlikwidować i tak dalej, i tak dalej. Nie da się. Po prostu się nie da. My jesteśmy pełnią. Jesteśmy organicznie pełnią od momentu, powiedzmy, naszego stworzenia, od momentu naszego powstania jesteśmy pełnią i nie da się tego po prostu w jakikolwiek sposób zdefragmentować. Możemy, jak mówię, ukryć coś głęboko i to jest ten cień jungowski, do którego się nie chcemy przyznać i którego bardzo często się boimy.
Ale tak z drugiej strony, po własnych doświadczeniach mogę powiedzieć jedno, że najpiękniejszą rzeczą, jaką przeżywałam w swoim życiu, to było przekraczanie siebie. To dawało mi taką siłę, taki power, to było coś niesamowitego. Każde takie przekroczenie siebie, wiesz, to jest od takiego punktu, w którym zaczynasz mówić innym, co naprawdę myślisz i nie przejmujesz się tym, że oni to skrytykują, ocenią i tak dalej, po pójście za swoją pasją i na przykład, wiesz, no, zostawienie pewnych rzeczy, które już nie są z tobą kompatybilne i ten próg odwagi i się nagle okazuje, że wszystko nam służy. Jeżeli spójnie, w spójności, bo to o tą spójność chodzi. Wiesz, to też w piśmie było zapisane myślą, mową, uczynkiem. To jest spójność pewna. To jest, wiesz, to jest też takie alegoryczne, że wszystko w nas musi być po prostu spójne. I wtedy, jeżeli my jesteśmy spójni, prawdziwi w wyrażaniu siebie, w swojej ekspresji, no to wtedy wszystko dla nas stoi otworem. No, a wiesz co, to pociągnijmy to hasło spójność, bo jestem ciekaw właśnie twojego podejścia. Powiedziałaś o tych 3 aspektach spójności, ale jak ty byś zdefiniowała spójność? I też może jakie ty miałaś przykłady z twojego życia, kiedy odkryłaś w sobie właśnie tą spójność? Powiem ci tak, w tej chwili to już wiem, że zawsze jak mam coś z tyłu głowy, wiesz, taki drobny lęk, taka drobna niepewność, taka uda się czy się nie uda, to wiem, że się nie uda. Albo wyjdzie połowicznie. I to jest, widzisz, my nie zostaliśmy nauczeni wiary w siebie. Takiego poczucia własnej, już nawet nie mówię sprawczości, ale takiego poczucia własnej wartości. Bo sprawczość przychodzi właśnie z tą spójnością. W momencie, kiedy ja wiem, kim jestem, wiem, gdzie jestem, wiem, jak to działa, no to w tym momencie, dlaczego, jeżeli ja mam wszystko do dyspozycji, a w sobie mam zakorzeniony lęk przez różne powiedzenia różnych ludzi, słuchaj, wiesz, bo bez Boga ani do proga, albo tylko ciężką pracą ludzie się bogacą, i tak dalej, i tak dalej. I te wszystkie jakieś takie naleciałości, takie, ja to nazywam śmieciami, które, okej, no można tego doświadczyć, bo nie jesteśmy w stanie tego w przeciągu naszego życia uniknąć, bo nikt tutaj nie rodzi się absolutnie świadom tego, kim jest i gdzie jest i na jakiej zasadzie to działa. I musimy do tego dochodzić w pewien sposób. Ale w trakcie dochodzenia do tego zaczynamy myśleć zupełnie inaczej. Jeżeli ja jestem wszystkim i jeżeli to ja mam nawet możliwość samoograniczenia siebie poprzez te wszystkie, bo co nas ogranicza? Tylko te filtry, które na siebie nakładamy. To jest to samo, pozwalamy, może nawet nie samoograniczenie, bo nie robimy tego w większości świadomie, ale to się dzieje. I tylko to nas ogranicza, więc no, znowu wracam do jednej rzeczy. Żeby uzyskać pewną spójność, potrzebne jest samopoznanie. Co czym jest we mnie. I wtedy jasno i klarownie widzę. I widzę, że to, co stoi tam z tyłu głowy i mi tam podszeptuje gdzieś, że wiesz, nie wiesz, w to nie uda ci się. Nie, to nie ty, wiesz. Nie. Tak, okej, gadaj sobie. Gadaj sobie, jesteś częścią jakiegoś gadającego programu, to sobie gadaj, proszę bardzo, jesteś też częścią mnie, proszę cię bardzo, mów. No i w tym momencie, wiesz, to jest takie nietraktowanie wszystkiego do końca na serio, wiesz, takiego, ojejku, a co będzie, jak się nie uda? No świat się nie skończy, do tej pory się nie skończył, to się nie skończy. Spróbuję raz, spróbuję drugi, spróbuję trzeci i się raz za razem będę przekonywać o tej swojej mocy sprawczej w stosunku do życia, do siebie. To jest taka nauka tej spójności, wiesz? Żeby ufać sobie i wiedzieć, że ja jestem dla siebie wartością. I w momencie, kiedy ja mam szacunek dla siebie, akceptację dla siebie, każdej swojej, nawet najgorszej części, bo ją znam, a to, co poznane, nie ma co tego się obawiać.
Wiesz, my nie jesteśmy, to się może na początku wydawać, że my jesteśmy takim ciemnym lasem, gdzie za każdego drzewa coś na nas może wyskoczyć, ale to samo rozpoznanie właśnie prowadzi do tego, że przestajemy się bać samych siebie. Znamy siebie, wiemy, kim jesteśmy, akceptujemy siebie w pełni i to daje taką pewność bycia, wiesz, w tej materii. Że tak na dobrą sprawę, to jeżeli wiem, jak działa algorytm, to dlaczego mam z tego nie korzystać? No, właśnie tu mi się przypomniała taka historia. Podczas COVID-a rozmawiałem przez telefon z kimś i ten ktoś mi mówi właśnie takimi słowami, powiedział, że ale zobacz, że to już jest tutaj za rogiem. To już za chwilę będzie, bo już jest tutaj za rogiem. I chwila ciszy, taka 10-15 sekund i słyszę w słuchawce: halo, jesteś? A ja mówię: no jestem. Znaczy mówi, coś przerwało. Ja mówię: wiesz co, bo musiałem iść za róg zobaczyć, gdzie to jest, czy już tu jest. I to mi pokazało właśnie, jak bardzo często ludzie próbują wyprojektować na nas swój filtr. No i znowu, i co my chcemy z tym zrobić, prawda? Jeżeli wtedy bym powiedział: faktycznie, to już jest za rogiem, gdzieś za którymś rogiem, nie wiem którym, to bym w to wszedł i prawdopodobnie bym podążył narracją taka, jaka została wyprojektowana na mnie. Ja wolałem iść u mnie w domu za róg, zobaczyć, czy tam już to coś czyha na mnie, prawda? Jakiś tam COVID czy cokolwiek innego. I zobacz, że tak jak powiedziałaś, ta radość, też humor, to trzeba do niektórych rzeczy podchodzić z dystansem, bo oczywiście jakby nie zanegowałem tego, co ten człowiek do mnie mówi, żeby też nie być po prostu niegrzecznym i tak dalej, ale humor i jakaś doza radości, powiem ci, że właśnie dodaje takiej lekkości i też uwalnia moje pole informacyjne, do którego przychodzą właśnie rzeczy z zewnątrz. Tak, właśnie, bo powiem ci właśnie z tą lekkością, o której mówisz i z tym takim trochę, no nie do końca takim na serio podejściem, widzimy, że ten strach ma wielkie oczy. Że to tylko tyle jest. Wiesz, kiedyś miałam taką sytuację. Gość działał na mnie jak płachta na byka. Wiesz, co ja nie powiedziałam, to on skontrował. I teraz przyszedł taki moment, w którym ja mówię: no dość, no nie, nikt nie będzie tak ze mną postępował. I mówię: dlaczego, zaczęłam się zastanawiać, dlaczego ja tego nie mówię. I słuchaj, zaczęłam mu mówić: słuchaj, wiesz co, ja nie wiem czemu. Nie wiem, nie umiem tego w sobie znaleźć. Ale ty mnie tak irytujesz, chłopie. I zaczęłam tutaj wymieniać te wszystkie rzeczy, ale nie jako zarzut, tylko jako taką pewną transparentność, wyrażenie siebie. I wiesz, co usłyszałam z drugiej strony? Z drugiej strony: no, ale wiesz, dlaczego ja cię tak punktuję? Bo ty tu i tu i tu, jak ty to powiesz, to mnie aż trzepie. I wiesz, i powiem ci, że zrobiła się z tego bardzo fajna znajomość, taka oparta właśnie na takiej absolutnej transparentności. Bardzo dużo się on o sobie i ja o sobie dowiedzieliśmy właśnie przez taką szczerą relację i mówienie otwarcie o tym i akceptację później tej odmienności, bo to jest właśnie to. Każdy nie ma prawdy ogólnie istniejącej. Każdy ma swoją. W tym swoim otoczeniu, tych wszystkich swoich programów, uwarunkowań, tych wierzeń na temat rzeczywistości, każdy ma swoją prawdę i dla każdego ona jest prawdziwa. I ja mam swoją, ty masz swoją i każdy inny człowiek ma swoją. I teraz możemy albo się denerwować na cudzą prawdę, albo zaakceptować, że ja mam swoją, a ktoś inny ma swoją. I teraz i zobacz, o ile mniej emocji w życiu. O ile mniej. Jeżeli widzisz, że rozumiesz to, że ktoś może być w takim punkcie swojego rozwoju, zrozumienia, wiedzy i tak dalej, tych przeżyć jakichś, których doznał. Właśnie te emocje budzą się też z tej oceny, z tego krytykanstwa, z tych takich właśnie tego typu rzeczy. A my nie wiemy, co inni ludzie mają w głowach, co oni przeżyli, jakie traumy, jakie tragedie, jakie radości, jakie wzloty, jakie upadki. Nie wiemy, jak oni ewoluowali, w tym ich psychika.
Czy może w jakiś sposób doznali jakiegoś uszczerbku gdzieś tam na sobie i po prostu na przykład są zamknięci albo wycofani, albo agresywni na przykład. My tego nie wiemy. My widzimy tylko zewnętrzny obraz i zewnętrzną reakcję. Natomiast jeżeli my na każdego człowieka popatrzymy jak na bardzo skomplikowaną maszynerię, której znajduje się multum trybików, które tworzą ten finalny efekt, no to chyba trzeba sobie nawzajem w jakiś sposób ułatwiać to życie, przynajmniej akceptacją, przynajmniej tym. Bo słuchaj, każdy z nas na tą górę idzie od innej strony. I ja ci powiem jedno. Ja przekonałam się, że już wielokrotnie, tak właśnie transparentnie rozmawiając z ludźmi, że to, że ja idę od tej strony góry i mam taki widok, a ktoś idzie od innej i ma inny widok, to nie znaczy, że my się mamy pokłócić o to, który widok jest lepszy albo bardziej prawdziwy. Mamy różne doświadczenia. To, że się możemy podzielić tą drogą pod tą górę ja, a z tej drugiej strony ktoś inny, to jedyne, co możemy sobie dać, możemy siebie nawzajem wzbogacić. Nie tworząc takiego, wiesz, konfliktowego środowiska, kto tu ma rację. Moje jest bardziej moje. Ja wiem lepiej, wcześniej więcej. I tak dalej, i tak dalej. A ten drugi człowiek może się podzielić z nami swoim doświadczeniem i to będzie dla nas bezcenne, jak się okaże. Each one, teach one.